jilata kullakanaka, kunjamakis arunt'asxapxañäni jiwasanaka, uka wakichäwixa wasitatwa purintani, kutintani. Kunjamakisa khitinakati jaqhat'asipxarakta walja markanakana, pampa chiqanakana, jumanakaw arunt'atapxarakta TV Perú, ukatsa Nacional Nace Cada Día, uka taypinakata, kunjamasa yatiyäwinakaxa wakichataxa, ukanakampi sarapxañäni. Arequipa sullkasuyuna, Islay marka chiqana, 4000 yatiqirinakawa jani yatiqañ utaparu sarapxarakiti, tía María qhuya irnaqäwi jani munirinak unxtäwipatja. Payïri jaqi janchinakap akharinuqata San Martín de Porres uka chiqana yatxatatäxiwa, jupaxa 22 maranakïtawa, Venezuela suyutja. Kamäta ayllun yapuchirinakaxa nayra yatiyäwinakampi, sarnaqäwinakampi irnaqapxaraki. Yatiyäwinakampi qallantapxañäni. Kamachi luraña uta taypinxa k'umarañatwa aruskipasipkarakïna. Uka chiqaruwa purt'arakitaynaxa Jorge Juárez. Jupasti qhuya irnaqirinakana p'iqt'iripawa. Jupaxa uka taypinxa arnaqasïnawa. Ukatxa sarakïnawa, waranqa waranqa ukhama qhuya irnaqirinakaruxa janiwa jaysapkituti sasina. Frente Amplio ukatsa Nuevo Perú jalluka taypita kamachi luririnakasti yapt'apxarakïnawa. Ukchinkamaxa maynirinakaxa jupanakaxa k'umipxatayna, tuqipxatayna ukhamarakiwa. Salvador Heresi jupawa arsurirakïna, ukatwa sänaxa amusapxma. Janiwa akanakaxa utjañapäkiti sasina. Jichhaxa Arequipa chiqaru purt'apxañäni, tía María uka quya irnaqäwi jan sartuñapatakixa, ch'axwa unxtäwinakaxa utjaskakiwa, ukatwa kipka walja yatiña utanakanwa, Islay jallursa chiqanpachxa, janiwa yatiqapkiti yatiqirinakaxa. Jichhüruwa ministra de Educación Flor Pablo jupaxa purt'aniwa uksa chiqaru, kunanakaxay utjchani juk'ampi yatxatapxañäni. Arequipa sullkasuyuna Islay sullka marka chiqana, 4000 yatiqirinakawa jani yatiqaña utaru sarapxarakiti. Kunatixa unxtäwi utjaskakiwa, tía María qhuya irnaqäwi jani nayraru sartañapataki. 60 uruw janiwa sayt'asitanakapatxa, ukatxa Cocachacra, Deán Valdivia, ukhamasa Punta Bombón yatiqañ utanakaxa janiwa wasithampi qallantkarakiti. Pasiri viernes uru, UGEL yatiqaña p'iqt'ir taypitxa sayt'ayarakiwa yatiqañ utanaka. Jan ukatxa, Valle de Tambo thaki sarañawjanakanxa, jist'antatawa uñjasiraki, ukatxa yatiqirinakasa, yatichirinakasa janiwa yatiqañ utaruxa purt'apkarakiti. Aka thaki jist'antatanakatxa, Deán Valdivia uka markana yatiqañ utanakaxa wasithampi sayt'ayapxarakiwa. Estamos preocupados porque Wali llakisitawa jaqhatasiptha, kunatixa janiwa chiqaparu irnaqaskiti yatiqañ uta taypinxa, yatiqirinakaxa jutasipkänwa, jichhaxa wasithampi qhiparaskaktanwa. Anteriormente, pero ahora Yatiqirinakaxa 30 uruwa jani yatiqañ utaru sarapxarakiti, ukatxa mä mara yatiqañawa jalaqarakispaxa, jan ukatxa gerente regional de educación uka taypitxa kunaymana lurt'awinakasa utjaniwa sarakiwa. De perderse el año Mä maraxa janiwa jalaqapkarakispati, jan ukaxa mä phaxsimpiwa yatipxaspaxa, enero phaxsikama, chiqpachansa. Hasta todo enero, casi se Arequipa markana, Defensoría del Pueblo jupanakasa arsunipxarakiwa. Khitinakati sayt'asipki jupanakaxa, jani jirk'aqapxanti yatiqirinakaru sasina. Aka jueves urutaki, amtatarakiwa, yatiqañ tuqitxa ministra Flor Pablo, ukhamasa yaqha irnaqirinakampi, Islay sullka markar chiqaru purt'añapataki, ukana aka jani walt'awinaka askichañapataki. César Vizcarra, mallkuna jilapaxa jupaxa yatiyänawa, CIM Vizcarra jalluka taypitxa janiwa kuna jan askinakasa luratäkiti sasina, akawa uka yatiyäwixa. CIM Vizcarra. CIM Vizcarra, uka empresa ukaxa, kunanaksa chiqaparuw irnaqix, 30 maranakäxiwa, uka pachanakanxa, janiwa kuna jan askinaksa lurawkiti. Ha practicado ni Kamachi luraña utaruwa sart'awataynaxa, mallkuna jilapa, César Vizcarra jupawa. Ukanxa sänawa, janiwa kuna pachansa CIM Vizcarra uka empresa ukaxa, jan askinakxa imxatawkiti sasina. Numerosas pruebas. Kunanakati mayt'atäkixa, jallukunakaxa luqatawa, laphi qillqawinaksa mayt'apxarakitänawa, ukanakasa luqatarakiwa, kunanaksa jiskt'awapxituxa, ukanakasa jukpachaniwa jaysataxa, jichhaxa wasitatwa laphi qillqawinakxa mayt'asipxix, ukasa churatarakiniwa. Ukatsa yatiyarakïnawa, CONIRSA ukampi irnaqañäni sasina amtutänaxa, Interoceánica Sur awtutaki maya ukatsa pä chiqanaka lurasiskänaxa, ukapachanwa, janiwa yatitäkänati Odebrecht luräwinakapaxa sasina. En ese momento, Uka pachanakanxa janiwa yaqha empresa ukaxa utjkänati uka irnaqäwi lurañatakixa. Empresa CONIRSA S.A. jupanakawa ukankapxänax, ukatxa janiwa yatiskänatix khitinakaxay uka taypinkapxchix jall ukax. Jupana empresa ukaxa janiwa registros públicos ukaru qillqantatäkänati, ukawa pantjataxa, ukatxa CIM Vizcarra, ukawa pantjawixa, janiwa mallkuxa pantjkiti, sasinsa sarakïnawa. César Vizcarra juparuxa jawst'apxataynawa, ukatwa sarawataynaxa. Kamachi luraña uta taypinxa 120 urunaka, CONIRSA ukata yatxatatäpana sasinwa amtuwapxataynaxa. Kuntï Perú suyusa mara phuqantäwina Martín Vizcarra mallku jupaxa yatiyänaxa, ukxa yatxatañxa munapxapuniwa. Kipka Jeannette Sánchez kamachi luririxa, ukxa jayt'xapxañäni sasinwa sarakïna. Uksa chiqarusti Nelson Shack, Contralor General de la República, jupawa purt'arakïna. Ukanxa yatiyarakïnawa, Chincheros jall uka avionanaka jalaqañapatakixa, uka taypinxa kuna jan askinakasa utjawi ukwa yatiyarakïna. Ukatsa qhanañcharakïnawa, mallkuxa uka taypinxa janiwa kuna juchanïkisa sasina. Akïriwa mayniri yatiyäwixa, kipka Susana Castañeda jupa jucha t'aqirixa, jichhüruwa amuyt'ani, ukatsa t'aqarakpachaniwa Keiko Fujimori jupata. Kunjämati nayrürunakaxa phisqa ukhama jucha t'aqirinakawa, jupanakasti amuyt'awapxatayna, ukatsa t'aqapxarakïnawa, 36 ukhama phaxsinaka mutuña utankpana, jan ukaxa 18 ukhama phaxsinaka mutuña utankpana sasina. Jichhaxa jupa jucha t'aqirixa ukhamaruwa amuyt'atanixa, janiwa mutuña utata mistunpana sasina t'aqatäkäniti sasinwa qhanañchaniraki. Maya chiqatxa jichhürurakiwa Estados Unidos jall uka suyu chiqanpachxa Alejandro Toledo jall jupatwa t'aqapxarakini, ukatsa amuyt'apxarakiniwa. Ukatsa yatisirikpachaniwa mutuña utatxa mistxpana sasinti sapxpachani, jan ukaxa ukankakpana sasincha sapxarakpachani, jall ukhamata Perú suyusaru apjayasiniñataki t'aqäwinakaru sarañapataki. 1000 dólares qullqiwa wakichataxa sasinwa sapxi. James Rodríguez, jupaxa jucha t'aqiriwa, San Francisco jall uka jucha t'aqaña uta taypitxa mistxpana, jan ukaxa ukankakpana sasinwa amuyt'apxpachani, t'aqapxpachanixa sasinwa amuyt'aniraki. Aka Lima markanxa pä jaqinakaruwa kharinuqawapxataynaxa. Jichhaxa kawkipunisa jan ukaxa khitipunisa maynirixa jall ukwa yatxatapxataynaxa, juk'ampi jiwasanakasa yatxatasipkakiñäni. Janchip samichatipanwa uñt'apxatayna. Payïri jiwatana sutipasti Rubén Matamorros Delgado, juparusti phirpunwa jiwayapxatayna, kharinuqatawa jaqhatasirakïna San Martín de Porres isk'a markana, Señor de Sipán qurpasiña utana. 22 maranikiskarakïnwa jupa waynaxa Venezuela markata, ukhamasa kimsa phaxsinakarakiwa Perú suyuna utjarakïna. Wila masinakapasti Central Amayanaka uchaña utanwa Lima markana uñt'asxapxarakïna. Khitinakati aka luqjama lurapki jupanakaru jaqt'añäni, ukhamasa aka jaqinakampi katjatäpxana. Yatiyanipxarakïnwa Jafet Torrico Jara, mayni jiwatampixa uñt'asipxänawa sasina, jupasti 24 maranirakïnwa. No, no se pegaba. Janiwa qurpachaskiti, janiwa, masinakapxiwa. Rubén Matorros Delgado, Facebookapanxa aka jamuqanakawa jaqhatasiraki. Uñjasirakiwa arma jamuqanaka. Policía utatsti arktapxarakiwa yatiñataki. Khitis jiwaypachäna, kunatsa jiwayatäpachäna. Jichhaxa Huancayo chiqaru purt'apxañäni, akïri yatiyäwixa janiwa jawch'asa khusäkiti. Jichhüru yurita Asu wawitaruxa caja de cartón sata ukaruwa ucht'awapxataynaxa. Jichhaxa policianakaxa tayk awkiparuwa thaqhasipki, juk'ampi yatxatapxañäni. Waljachipanwa Asuwawxa Puso Parque chiqana jakxapxatayna, ukasti Mendoza, Leoncio Prado sarañanwa jaqhatasixa, Chilca, isk'a markata Huancayo sullka suyuta. Mä qix ratukiw cartonkax k'uchuru sarasina asitxa aptarakitayna. Jupasti jank'akirakiwa utapa chiqaru apasina serenos jupanakaru jawsarakitayna, ukatwa qhipa chiqarusti materno infantil El Carmen Qullañutaru apapxarakina. Para el tema de su salud, k'umar jaqhatasiñapatakiwa, aski jaqhatasiñapatakiwa, materno infantil El Carmen Qullañutaruxa apataraki. Qullirinakasti khitinakatixa wawanaka uñjt'apkaraki, uka chiqanwa jupxa uñjasipkaraki. Pusi semanani yurit'asitusti kawkhantixa Asuwawanaka uñjapkaraki, uka chiqanwa uñjatarakixa, ukatsti yatiyanipxarakinwa ina tawkakiwa janiwa jathïkiti sasina. En estos casos, akhamanak utjipanxa jucha t'aqañ utampipuniwa aruskipapxta. Jichhaxa jupanakaw uñjapxarakpachanixa, yatxatapxarakpachanixa, Qullañutanxa kunjamasa uñjataski ukanakatxa. Qhipa chiqarusti kawkhantixa iñu wawanakaxa uñjatäkaraki uka chiqaruwa apatarakpachanixa. Ya recién. Huancayo markatxa apatäxarakpachaniwa kawkhantixa iñu wawanaka uñjapkaraki uka chiqaru, awki taykanakapatsti janiwa yatitäkarakiti. La Libertad uka sullka suyu chiqaru purt'apxañani, jucha arktaña uta taypitxa arsunipxiwa mä isk'ay militaruxa waxjawapxataynaxa jall ukata. Ukchinkamaxa Defensoría del Pueblo sata jall uka taypitxa sapxiwa jan askinakawa akanxa utjawi sasina, juk'ampi yatxatapxañani. La Libertad sullka suyuna, qulliri jisk'ay millaru jisk'achkän jupaxa, jucha t'aqañ tuqirukiwa jawsatanixa sarakiwa, ukatxa juchanchirinakaxa Mutuñ utaru mantpxana sapxarakiwa. Junta de Fiscales Carla León Aguilar p'iqt'irixa, qhanawa aka qullir jaqin jani wali sarnaqatapax sarakiwa. Imputa de manera directa. Qulliriruwa akhama jan askinakatxa juchanchixa, Cámara Gesell taypit sapäkutwa juchanchixa. En su agravio. Igual. Aka jucha arkiri León Aguilar jupaxa juchancharakiwa Centro de Emergencia Mujer ukanakaru, kunatixa jupanakaxa janiwa suma uñjapkarakiti aka jani walt'äwinakaxa. El abogado, como reitero, lo que Arxatirixa ch'atantum sakiw sataynxa, ukatxa ukanakasti janiw ukhamañapäkänti, jan ukasaxa jupanwa yamapt'añapänxa. Momento, porque esa es la función de las Markachirinakan sarnaqäwip uñjiri, Defensoría del Pueblo jupanakaxa, walja jani walt'äwinakaw utjixa aka ch'atantatanxa sarakiwa. Este médico, Aka qullirixa mä warmi qulliriruwa qull masañapaxa, kunjämati aka kamachinakax askixa ukhama, ukhamkikparaki, qullayasirixa mä wila masipamp kuskañapawa. Un tutor. Ministerio Público uka taypitxa ch'amt'arakiwa aka qullir jaqiru Mutuñ uta taypiru uchantañataki, ukhamkikparaki ch'atantatäxiwa jani wali irnaqäwipatxa. Jichhüruwa phuqhasixa 27 ukhama maranakawa, kunapachanti Abimael Guzmán, terrorista jaqiruxa katjawapxataynaxa ukapachata, jupasti Sendero Luminoso uka taypinwa p'iqt'araki. 70,000 ukhama jaqinakaruwa, kipka waranqa llätunk tunk pataka llätunk, jan ukaxa 80 marata, 2000 marakamaxa jiwarayawapxixa uka jan aski jaqinakaxa. 1992 maranwa Guzmán juparuxa katjapxarakïna, mä uta manqhankaskataynawa Surquillo sullka marka chiqana. Jein jall uksa taypitpachxa khuswa irnaqawapxatayna, yatxatawapxataynaxa alluxa phaxsinakawa. Ukatwa uka irnaqawxa k'atakiwa sartuyapxarakïna, yaqha terrorista jaqinakarusa mä qawayatxa katurawapxarakiwa. Calana. Jilata kullakanaka, pacha unxtawiwa utjarakitayna nikt'itakiwa, Calana jall uksa chiqanpacha. Waljaninakawa sapxtanxa wakichasipxañäni, pustuchasipxañäni sasina. Tacna chiqanwa munata jilata kullakanaka Calana ukaxa jaqhatasiraki. Ña pusi, ch'aqa, kimsa jall ukhama ch'amampiwa pachaxa unxtawarakitayna. Walja chiqanakanwa jilata kullakanaka kurunakanxa pachaxa unxtaskakiwa. Ukatakixa pustuchasipxañäni, wakichasipxañäni, ukawa askïkarakini. Yatiyäwinakaxa utjaskakiwa, niyawa kutintanipxäxa jiwasanaka uka wakichäwimpixa. TV Perú, ukatsa Nacional Hace Cada Día uka taypinakatwa jiwasanaka uka wakichäwiwa mist'aniskaraki jichha qhantatina. Kalana jall uksa chiqanxa 2 kutwa pachaxa unxtawarakitayna, jilata kullakanaka. Tacna chiqanwa ukaxa jaqhatasiraki wakichasipxañäni. Walja chiqanakana, Perú suypachana, pachaxa mak'atatakwa unxtawxaspaxa, jall ukatakixa taqinimpiwa wakichasipxañasaxa. Jichhakucha Puno sullka suyu chiqaru purt'apxañäni. Yapu yapuchirinakaxa, nayra maranakaxa kunjamsa achachil awichanakasaxa yapuchasinxa yatipxänaxa, Kamata chiqanxa, ukakipkwa akürunakanxa yapuchañxa yatipxaraki. Juk'ampi uñjapxañäni. Yuntampi uraqi chakräwinaka, ukhamaraki satañanakasa, nayra achilanakasan yatiñanakapawa. Jichhürunakaxa uka saräwinakxa irnaqasipkiwa khaya Puno sullka suyu Kamata ayllunwa. Ukhamata uraqinakapaxa jani q'anchasiñapataki yapuchañ maquinarianakampixa. Tractorap trabajitaxa janiki igual ukarakit, porque yuntamp trabajitanxa yapu jilpach achuqix. Ya. Porque kunas uka jiwasax suma uksar aksaru willjtan, sañan jawq'aqtan, ñut'u, wali jiwasax jawq'aqtan, ñut'u. Jallpa tallkurjamaraki achuqixa, manq'ax jilpach churix. Janiw tractorunxa mä jurki q'ipichasiwxi, janiw khulanakaxa, sañäni ch'uqichayañax, kunas ukchitix, tiempo sañäni, lugarx churxitix. Satañ mayisiwisti yaqha nayra saräwiwa. Ukasti suma yächataskiwa jichhürunakkamaxa. Sapa yapu irnaqaw qalltawa, jupanakasti mayt'asipxi apunakatsa. Kuka laphinaksa suma kullkatapxi, winumpisa ch'allt'asipxarakiwa. Ukhamata yapuxa suma utjañapataki. Nayra tiempoxa, wali aytampi lurt'asirtayna, jall uka jichhürun lurt'awt. Chaya, chapasinakaxa, aliqakrakwa lurt'xapxta nanakax. Nayra tiempo awkinaka, achilanakaxa, válido qhantirïna. Sarawxapxi vinitupampi, kukitampi, hasta k'intichañ uchantasipxi, hasta ukat kusalla achuqarakix. Uka nayra yatiñanaksti jakayasipkiwa jilawiri jilat kullakanakakiwa. Wayna puntaxa janikiw yäqxapxiti. Ukatwa amuyt'asipkixa wawanakar yatichaña. Ukhamata jani chhaqtañapataki uka nayra saräwinakapaxa. Perú suyusaxa q'umañapawa sasinwa amuyt'apxaraki Ministerio del Ambiente jall uka taypita. Kawkïriti uñt'atañapaxa jurinakasa q'añunakasa ukhamañapaw sasinwa sapxi. Ukatwa kipka Lucía Ruiz, jupa ministrasti aka sartayäwinwa chikanchasirakïna, juk'ampi yatxatapxañäni. Aka wakichäwixa thaqharakiwa taqinisa suma q'umaki sarnaqasipxañäni uka tuqitxa. Ukhama ministra del Ambiente, Lucía Ruiz, jupasa qallantayarakiwa Perú Limpio sata wakichäwi San Martín de Porres uka chiqana. Y esta iniciativa Aka amuyt'axa Perú Q'uma sutinixa taqi chiqanwa sartayatarakjixa. Sartayapxarakiwa gobiernos locales, ukhamakikt'araki regionales, ukawa wali askikarakjixa. Este es un ejemplo increíble. Akaxa yanapt'arakswa q'añu jaqtatanaka chiqaparu uchañataki, ukhamkikparaki q'añunaka askichawsinsa wasithampisa apnaqaskaraksnawa, ukawa thaqixa Perú Limpio uka wakichäwixa. Ukhamkikparaki aka wakichätaxa irnaqasiniwa ministros, sullka suy p'iqt'irinakampi, ukhamkikparaki sullka mark irpirinakampi. Por ciento de nuestra basura es orgánica. 50% q'añunakarakiwa chhaqtiri q'añunakaski. Wali askispawa utasanakana yaqyaqharu uchapsna. Ukhamatwa municipionakaxa jani sinti qullqinakxa q'añunaka apañatakixa apxarakispati. Ukanakasti yaqhanakataki amuyt'atarakispawa. Para que algún Perú suyunxa patakatxa 4% ukhakiwa chiqaparu q'añunakaxa wichasiraki. Ukatsa sapüruwa 99.000 toneladas ukhawa Perú suypachatxa jaqtasiraki. Jichhaxa Huancayo chiqaru purt'apxañäni, yatiqirinaka, jiliri yatiqirinaka, walja qutu taypinakatwa purt'apxarakitayna, ukatsa jupanakaxa tambo jallukaxa aski khusa wakichatawa Pachamama uraqisaru yäqt'añatakixa sasinwa sapxarakïna. Jupanakaxa Pachamama uraqisatxa arxatasipxañäni, sayt'asipxañäni, jan usuntayapxañäniti sasinwa qillqkatawapxataynaxa, jalluka apt'asitaw jupanakaxa sarnaqt'apxarakïna, muyt'apxarakïna. Ukchinkamaxa, kipka Plaza Huamanmarca sata jall uka chiqanwa tukt'ayxapxarakïna, mä jach'a phunchhäwimpiwa. Jichhaxa Arequipa chiqaru purt'apxañäni, alluqariwa uksa chiqaruxa purt'apxarakïni, aski yatxatatanaka, aski qillqirinaka, phisqa kutwa mathapt'asipxarakïni, jaqint'asipxarakïni, Jay Festival 2019 sata jall uka jach'a mathapiwina. Jichha maranxa, katuqt'apxaniwa Premio Nobel de Literatura, jall juparuwa, 2006 maranwa ukhamaruxa yäqt'apxataynaxa Turquía chiqatawa, Orhan Pamuk ukhama sutiniwa. Jupaxa q'uchu taypinakana irnaqarakïnawa, tukyur jall uka taypina, ukatsa aski yäqt'ata ukhama pankwa qillqt'awarakitaynaxa, yaqha jaqinakarusa yäqt'arakïnawa. Ukhamatwa jupaxa aski yäqatäkaraki, ukatwa katuqt'apxanixa uksa chiqana. Uka mathapt'äwixa apt'asiniwa 7 urunaka saraqkipana 10 urukamawa, khiyasa noviembre jutiri phaxsina. Ukhamatwa uksa chiqanxa kunaymana suma qillqt'atanakawa uñjatäkarakini, ukatsa yaqhanakampwa uñjt'apxarakismaxa. Khitinakati sart'añ munapxsta ukaxa purt'apxasmawa uksa chiqaruxa. Yatiyäwinakampi sarantasipkakiñäni. Institutos superiores sata, jall uka utanakaru, yatiña utanakaruxa, yatichäwi yatiqäwi jall uka ministerio taypitwa uñjapxañapaxa sasinwa sapxi. Jall uka taypitwa sapxañapasa irnaqasipkakïtaw, yatichasipkakïtaw, janixa, jall ukaxa janiwa yatichxapxätati sasina. Kunjamas uka yatiyäwixa juk'ampi yatxatapxañäni. Ministerio de Educación jall uka taypitxa, janira 2019 mara tukuykipanwa, 20 institutos yatiña utanakwa irnaqasipkakma sasinwa sarixa, uñakipapxiwa. Kunjamti SUNEDU taypitxa, jach'a yatiña uta universidades sata jall ukanaka uñjapxixa jall ukhamaruwa. MINEDU jall uka taypitsti uñjapxarakiwa institutos superiores uka yatiña utanakaxa khusa yatichapxañapataki. O sea, yo creo que hay que Nayaxa sistwa, yatichasipkakiñapatakixa aski uñjañaw, kunjamsa yatichasipki, ukatsa kunjams yatichapxanisa jutirinakanxa uka yatiñataki. Ukakipkarakiwa, kunapachanti chhijnuqayatänaxa, ukapachanakatpachxa kunjamsa irnaqäwipxixa, ukasa yatxatañawa. Yatichäwi yatiqäwi chiqata aski yatxatata, León Trajtenberg. Uka irnaqäwinakaxa, yatiqirinaka khusa yatiqapxañapatakiwa lurt'atäkaraki sasinwa sixa. Claro, alguien tiene que Askti irnaqasipki, askti yatiqasipki, yatichasipki. Ukanaka yatxatañatakixa utjañapapuniwa. Aka educación superior, uka yatiqäwi yatichäwina, irnaqasipkakma sasina sañatakixa. Ukawa aka urunakanxa, chiqaparu khunanakasa irnaqatañapatakiwa sartuyataskaraki. Institutos pedagógicos, yatiqaña uta taypina, yatichirinakaxa, jiskt'äwinakwa jaysapxanixa, ukhamarjama yatichasipkakiñapataki. Jupa yatichirinakaxa uk yatisinxa, phiñasipxiwa. Aski yatxatatanakaxa ukasti, juk'ampi nayraqataru, yatiqäwi yatichäwi sartuyañatakiwa, uka yatiña utanakanxa, sasinwa sapxi. Ukanakasti, yatxatañawa, juk'ampi suma ch'amanchatañapataki, yatichäwi yatiqäwixa, jall ukhamatwa satäxarakirixa, irnaqasipkakma sasina, jan ukaxa, janiwa irnaqxapxätati sasinsa, janiwa khitisa munkaspatixa, jan irnaqxapxamti satxa, ukatxa, ña taqinimpjamawa, khusxa irnaqapxarakpacharixa, kunjamaruti, khunanakasa mayt'atäkarakixa, jall ukhamaru irnaqapxani ukaxa, askiniwa. Utjiwa, Consulta tu instituto sata jall ukaxa, ukasti, Ministerio de Educación web, uka taypinkiwa, jall uka taypitwa, kunjamasa, educación superior, uka yatiqäwi yatichäwixa, nayraqataru sartuyataski sullka suyunakanxa, ukawa yatisiraki. Ukatsa ukanxa qhanañcharakiwa, uka yatiña utanakanxa, yatichasipkakiñapati jan ukaxa janicha, jall uka. Retablo ukaxa, mä urxtiri jamuqawa, Perú suyusanwa ukxa lurt'apxaraki. Uka taypitxa, qhichwa arutwa arst'anipxaraki. Ministerio de Cultura sata jall uka taypitxa Perú suyusanxa, ukwa chhijllt'apxaraki, ayjt'apxaraki. Premios Oscar, ukatsa Goya 2020 maratakiwa, uka atap atikt'asiwiruwa ansasa sararakini. Kipka Álvaro Delgado Aparicio, jupasti uka taypinwa p'iqt'araki. Ukatxa jupaxa siwa, sinti k'uchiwa nayaxa jaqhatasta uk yatisinxa sasina. Juk'ampi, uka nayraqataru sartuyatañapataki, ukatsa juk'ampi uñjayañatakixa, yanapt'äwinakaxa utjaskakpana sasinsa arsullirakiwa. Jawkalla kanaki paykunata uyarinaykipaq. Munata jilata kullakanaka, Clodomiro Landeo ukatsa Iris Cárdenas jupanakaxa akankapxiwa, jupanakaru katuqt'apxañäni jiwasanaka uka wakichäwixa arumanti qhantati 5 q'altaruwa kutintaninixa, jakisiñkama.